So gandre klafa kwa onaya jina gome. Fianya me dolemo. Lesi ata wode kaklimi ne mayo osofo mausi afare. Bena wa dogbera ne mi ajemi ape blema hao jiji. Ini tiwi atoko mi ona. Le agbenya TV ya. Atodonko amenye mausubola chichi la gleaji. Hayo naita. Hayo idina kona mepe lupo yinaji. Yo tuna mepe kosidola. Wawe nye jina le brada go. Na komi le agbenya TV live. Ozavu Papa. dogbera ne yajemo. Yo. No kata wala Yesu nyeda akpena. Yeda akpena. Nya de la Yesu ba le fien ya. Ela bena ega jemu. Bena egbefe agujeje ha. Ega ko ede asinami. Eye nye zole mele muti fafa me. Iwe bena mya pe fo yi ple gbogbo kata nye muti fafa. E wala Yesu nyeda akpena. Akpelo. Ke nyeda akpena le nu pola de sia de ha we agbeta. Bena wo muti fafa ma no anyi klo domi. Yo promije. Jenu wi de kreave. Egwe amye le kweben keke wi eve. Tami agboda mau akpe. Mau wele doji. Akpelo. Mau wedu jinami. Wedu ji. Le gori siarem. Ya tami akpe hajiji. Manto nyaje abe Yesu wedu ji. Yesu wedu jinami. Edemito dolelo yometito nyape futo be antrovodio katansi me. Yata nyado koko nyape mau. Aglonebe na eya edoji. Amen. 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 Yesu weduji. Oh, Yesu weduji. Oh, Yesu wemile ka.